Ka ngailut ka nam mipite ho, nabonchauvin thusim thah ngai din kahin dem uve. Tunin thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Nanun eihin sol ahi kiti. Phalbi laitah, duty poh jong vang anom pon, ahah lheh jinge. Hah lheh jongle sagol changin gentheina akhonkheh katoh tauve. Ka duty pohna bunker muna chun mi get vel ka um un. Kabon uva permanent posting tabang kahi tauve. Kabon uva gam le nam ngailut jeh a kipedoh ngan kahiuvin. Kuki gamsunga ngaljang khonung aman masang sea gamvah jing dia kipedoh pasal hangsan kahi tauve. Kei jong gam le nam ngailutna jalin, ka insung mi ngaicheng in a dalhan, frontline muna kachen to tan ahi. Hitia gasei din vang abeiyin, atahtah in vang ahah lheh jinge. Hijongle, gam le nam ngailutnan eijo jeh in frontline a um nom kasa jo tan ahi. Ka umkhompi gollhang ho jong aphathei un, kanei jouseu koiya ti umlouvin kamang khom un, kane khom un ahi. Keiho lah a chun dongma nei jong ka um un, chaga, meithai cha, simlai, samsau, volunteer ngan kahiuve. Duty poh jong timing phatah in kakisem un ahi. Keiho kikah a kisinmo tona ding bei helin ka duty u phatah in kakibol un. Taona toh thon pan kala jing un ahi. Amonga jong ka umnau mun chu khosung toh kinai ahilou jeh in, insung miten jong eihung vil jou ji pouvin, keihon jong kavil jou ji pouve. Bu le me thah a hung nungah gollhang ho tilou, kimupi ding koima aum tapon ahi. Dongma jong kanei naipon, chule mi bangin smartphone jong kachoi jou pon ahi. Kasakhao a diary neocha khat kakipoh chu ahi jengin, hiche diary lekhabu a chun kathilto jih dia kadei ho kajihdoh jin ahi. Nilhah khat hi, anpu nungah gollhang ho ahung lhung tauvin, alah uva gollhang neo khat chu kakomin ahungin, lekha neo khat ahin choiyin eihung pen ahi. Aman jong, "He o, hiche lekha hi numei khat in eihin pohsah ahi," atin, ken jong lekha chu kaven ahile, "From your darling Joyce," tin akijih in, koi ahi tadem tin kalung adong lheh jinge. Alekha hila kei ahung kithot ahi ngal kit in, ipi hile kisim hen tin, letter chu kalhamlha tan ahi. Ahile hitin akisun e, "He o, nampi dia galsat nahi, hat in lang hang jingin, nalungset pen keiman kahin taopeh jinge. Keima nahin lungset jing Joyce. Letter hi koiin eihin thot ahi tadem," tin kalung atheh lheh jengin ken jong ahin pupa chu kakouvin, "Boi, hiche lekha hi koiin nahin pohsah ham?" tin kadongin aman jong, "He o, koi ahi jong kahepoi. Kahung kon uva chu numei nungah khat hunga kakoma hiche lekha hi U Seiboi napeh teitei ding ahi, ahung tia hiche letter chu eihung peh ahi," ati. Chuin ken jong kalungin akhoh hih e, kikoi ding ahi jinge katin, ima jong gel louvin kaum tan ahi. Nikhat jong hi jingkah an ne dia katou khom pet uvin, amasa a gollhang neopa mama chun nehthei phabep eihung pe kit in, asunga chun letter neo khat jilsah a kikoi kamun, kahongdoh in kasim tan ahile, hitin akisun e, "He o, na duty pohna muna nalal ding kahen, kalungset lheh jinge. Nadangchah a nadon dingin theitui kahin thot in, nagilkel teng naneh din nehthei kahin thot e. Lungmongin, lungneo hih in, nampi galsat nahi," tin akijih in ahi. Koi mong mong ahi tadem, hiche eihin thot nu hi tin, kalungthim alo dim jing tan ahi. Hoiya iti eihet hija, idia hiche thil ho hi eihin thot ji ahi tadem tin, kakingaito tan ahi. Ken la dongma kanei khapon. Itia aman nalungset jing Joyce ati hintem, koi mong mong ahi tadem ti kahenom lheh jing tan ahi. Chuin gollhangpa chu kakouvin, "Boipu, avela nilhah an thah a nahung tengle, iham tia letter eihin penu hi ahung kit khah le koi ahi nahin kholdoh ding ahi," tin kavailhah tan ahi. Kalungin amanu bou kahin gel tan ahi. Melmu khah lou ahivangin kalungset doh tan. Amelmu ding kanom lheh tan ahi. Hinlah mihem ham, kaosi ham, hetlouva lungset mo chan pai jing ding chu katha ase jep kit in ahi. Ijemtia lungset kimo chan jing henlang, ilunggel kibahpi lou ahilouleh, i mihem kibahpi lou ana hi kha tale, tin lungthim kichatna jong kanei jin ahi. Sum la kanei tapon, ka inkoten la eihung vil tapon, gamnoiya ka umkal asot tan, ka kengkoh to jong avong doh leu tan ahi. Chuphat in ka keng ana doh in, chukit le linghim khat in ma ka kengto eisutpeh jeh chun, chimo helin ka umlo tan ahi. Nilhah an pu ho ahung kit tauvin, gollhangpa chun eihin mu chun, na keng iti ham tin eidongin ahi. Ken jong ka kengkoh set jeh a, lingin ka kengto asut dan ho kaseipeh in, chuin ken jong kadong pai tan ahi. Ka thuhil ho chu nandoh hinam katin ahile, gollhangpan jong, kahin doh chu akhomin vang asei hih e, keiho khovel lah mi vang hinte. Masanga jong chun area spot kanei tengule kamu ji e ati. Chuin ken jong aman eihet khah hinam, kei din thil ahin thot jin kati. Chuin gollhangpan jong ken la, hitia thil ahin thot thei le, nakihet lhon kahisah a, tahtah a koi ahi nahet lou ham eiti. Ken jong kadonbut kit in, kahe khapoi e, kahet lou jeh a ba kalungdong ahi e. Atahsa pu itobang ham, hoi em, hoimo em, vom am, kang am, sang am, nim am kati. Chuin gollhangpan jong ahin donbut kit in, amel vang ahoi e, akang behseh poi, vom jong avom behseh poi, sang jong asang behseh poi atin, anoi jin ahi. Ken jong kalunga kagel jing numeinu chu ahitai kati tan ahi. Phat le nikho achal jingin nikhat jong ka an neh kon uvin gollhangpa chu kakoma ahung kit tan ahi. Kakoma chun kengkoh hoitah khat ahung sep lhan, hi o, hiche chun ahin thot e ati. Ken jong kaven ahile, kengkoh sepai hon akibu jiu, aman tamtah manpa khu ahin, kipa toh lungdon toh kakilah tan ahi. Chuin letter khat ahung jao kit in kasimin ahi. He o, nadam jing hinam, nalungset kei kadam jing e. Kengkoh hoi nanei lou thu kana jan, kapuna lheh jengin khat kahin thot e. Lingin nakengto asut thu jong kajan, kalai ana lheh jing e. In nahung teng keiman damdoi nape nange, keima nahin lungset jing jouse tin akijih in ahi. Chuin ken jong tuni le letter reply kipe nata katin, ama ding letter kajih tan ahi. Hapta khat jouvin letter ahin reply in chule nehthei tampi jong ahin thot kit in ahi. Letter a chun hitin asei e. He o, nakhut tah a najih letter kamu chun, kalungthim kipanan alo dim jing e. Neihin lungset bangin nalungset jing ting, neigel jing bangin nagel jing nange. Hung hapanin nampi galsat nahi, keima nalungset pen jouse atin ahi. Kei jong kipanan kadim cheh cheh tan. Mitheng ahile pha, akisei ho ahi jongle kisei khompi din kagel lhatai. Pah hoi ahile pah khompi a, pah mol ahi jongle mol khompi din kakigel tan ahi. Kalungset dihtah virgin that chu ama kape tan ahi. Hitichun letter kakithot to jing lhonin, gollhang khangdongpa jong keini din sumsang lou postman in apang jing tan ahi. Kimuto dingin kakitem lhonin, kei kapot theilou jeh in keiho umna muna hung din katem tan ahi. Ni ijat ham ache nungin, nilhah khat jong keiho neh ding bu le me ahin pohpeh tauve. Ahung ho lah a chun nungah melhoi tah khat ahung jaovin, amu jouse a-ao lah lah jingun, ken jong ka postman pa koma chun, Boi, tuni lekhathot ima hung lou ham? Katin ahile ima ahung poi atin, mi heuchan bu ahom kit tan ahi. Chuin bu kilah din kachen ahile, nungah nu chun eihin ve jin, ama lam kavet teng akihei mang kit jin ahi. Kalungin ama khun nahin deichat hinte atin, ken jong kalungthim kaphoh in, nungah nu khut a konin bu kakilah in, an ne din katou tan ahi. An kaneh chaiya, lunghal tah a thing on khat chunga kana kingai laijin, ka postman pa ahungin kakoma, He o, ka u in thil khat eihung pehsah e atin. Ken jong kakilah paiyin kaven ahile, phalbi dap thuhna ding sangkhol lum ana hi e. Chuin ken jong kadongin, Na u hung lou ham katile, ahung e atin eikopeh tai. Chuin kaven ahile, eiho pang nungah melhoi nu chu ana hi. Hichun eihin khut jamin ama lama eikouve. Kei jong ti kithing pumin akom kajon tan ahi. Hichun Joyce-in jong eihin houvin, He o, natijat tuh ne eiti. Ken jong kadonbut kit in, Tija mama e, Nang koi nahi nakihe kham louva kati. Joyce in jong itia nalungset khat nahi mel jing ham eitin. Ken jong tot deh duh hih o, amonga koi nahi ham kati. Joyce in jong nalungset nanao Joyce kahi hila, itia neihet lou, thil kahin thot ji chu namu lou ham eiti. Ken jong kamu e, phat masa a kahin het khah lou jeh a kahin doh nahi bouve kati. Chuin Joyce in jong he o, neihet khah lou ding henasa a kahin doh nahi bouve. Thu khat sei inge o atin, ken jong sei o kati. Chuin Joyce in jong he o, neihet khah lou ding ahi, ven, kei hi kamin Joyce ahin, Kanggui Hospital a nurse a pang kahi e. Hapta li ache tai, nanu aha dammo lheh jengin, hospital a ahin pui uve. Anatna asangin, adamdoh ding kagingcha tapoi. Hijongle thu asei thei kah chun, keiman sun le janin kaboipin, aman jong achanu bangin eigelin akipah e. Kakoma nathu asei jin. Chapa chang khat seh anei dan le, achapa meithai cha, nang nalungset dan asei jin, amitlhi alung ji e. Nang chu hin koudoh jing ding anomin hijongle, nang jong twi le mei kikah a ding nahi jeh in nahin suboi nom poi. Abei ding konin kakoma ataovin, nang chu kahin lhamon a, anu ngaiya pul adouna lou dia kakipasah ding adeijin, aman nahahsatna jousea nahin kithopi jing banga hitobanga chu ken jong nachunga kabol ding adei jeh a eihin sol ahi e. Henu abeitai, nanun eina tep banga, tunia hi nakoma kahunga, masanga thil le letter kahin thot ho chu, nanun adam petna eibolsah banga kahin thot ji ahi e. Aman hitin jeh in bolin ati banga kahin bol ji ahi. Ati chun kamoh kalhah tan ahi. Kanu kaka katan, Joyce le kaloi hon eilhem tauvin ahi. Ken jong Joyce koma seilou, kipa thu kaphongin, ken kanu ana boipi jou hih jongleng, aman keima khela ana boipi a chule, hitobang numei pha le numei hoi kachan dia lomlou aman kanu jala eilungset hi vangpha kakisan, kanun eidalhah tah vangin, kachunnu damlai nikho bangin hinkho kamang thei nalai jin ahi. Golte ho, tuni nikho a thusim isei u hichan chu hintin, thusim apula pat achaichan hin ngai ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Thusim kit teng kimuto din nabonchauvin umnom.